Thov caw peb sib cog lais txhawb xov xwm Nab Qhoos Luas Paj Paas tau muaj kam sib loo kev paub nrog rau Nab Qhoos Xias Hoo mus nrog rau Khej Tij Xoo Pha Nas. Ntu tsis ntev tag los no nyob rau ntawm hoob vaj kaw Nab Qhoos Luas Paj Paas yog Vias Thoos xab cas tuam thawj Nab Qhoos Luas Paj Paas nrog rau khab nab tau muaj kam tos txais khab nab phub thees sawv kev tuaj ntawm Nab Qhoos Xias Hoo thiab Khej Tij Xoo Pha Nas teb chaws Suav, ua kev tsav coj ntawm niam phauj Pais Lab khab nab phaj lwm thawj pab thas xab phav pej xeem Xias Hoo nrog rau khab nab. Lub sij hawm no yog tuam thawj Nab Qhoos Luas Paj Paas kuj tau muaj lus pom tos txais thoj qhua mus rau qhov zoo. Txuas ntawd ob tog kuj tau muaj kam sib hloov kev paub tseem ceeb mas yog tau suav sau zog hais txog kam tsav coj kam teeb tsa tib npa nuj txhua faj ua ntu zus nyob rau yav tag los mus nrog rau txoj kev phooj kev ywg kev sib fim txoj kev koom tes ntawm lub hnub txhua fab. Tseem ceeb mas yog kam koom tes rau hauv kam saib xyuas cev dej ciam av ntawm ob lub xeev thiab ob lub nab qhos kom muaj txoj kev sib raug zoo rau qub lawm tom ntej. Nyob rau yav tag los Nab Qhoos Luas Paj Paas thiab Nab Qhoos Xias Hoo kuj tau muaj kam sib cog niam tes hais txog kam xab dees ciaj cam noos rau hnub tim 21 lub 3 hlis ntuj xyoo 2018, thiab sib cog niam tes hais txog kam cog kev phooj kev ywg rau hnub tim 1 lub 11 hlis ntuj xyoo 2019. Yeej vim yog yav tag tag muab COVID-19 tau xeeb muaj kev sib kis, yog li ntawd pom tau tias txoj kev sib hloov kev paub ntawm ob lub nab qhos no thiaj tsis tau muaj kam sib hloov kev paub. Tab sis los txog rau tam sim no pom tau tias yav tag tag mob no dua lawm kuj tau muaj kam qhib rooj yog lub sib hloov kev paub ntawm ob lub nab qhos no kom muaj txoj kev sib raug zoo nkag siab sib yog muaj feem xyuam rau kam tsim kho lub nab hauj lwm txhua fab, tseem ceeb mas yog txoj hauj lwm ntoj ncig ntawm ob lub nab qhos kom muaj txoj kev sib raug zoo. Txuas ntawd ob tog kuj tau muaj kam sib cob qhov nuj zog plig ua kev zoo siab tsom rau txhawb nqa txoj hauj lwm koom tes kom muaj txoj kev sib raug zoo rau qub lawm tom ntej.